Šta je ovo Safet Volko uzoru? A jezu. Pa neće on više od mene imat. Neće on više od mene. Alo, jesi ti rođak? Ej, čuješ? Znaš onu u mene njivu gor na Kuriću? Ja, negdje oko 5 duluma. Aj bogati odmah idi u Zorije. Aj bogati, pa Safet uzoru, pa ima negdje 2 duluma, hoće on šencu. De ti meni 5 duluma, ti u Zori. Moram ja na posao kupi sjeme, nasijat će stari odmah, pa neće Safet više od mene imat šenci. Znaš da sam ja uvijek bio najveći gazda u selu. A jaba, aj ti rođak odmah za pare se ne sikiraj. Može poslije podne, može. Aj bogati. Ima li iđe Safet još orat? Znaš ti imao Safet još orat gdje? Ima još jednu njivu. Dobro, u Zori tu na Kuriću i onda na Oputnici dole ima još 2 duluma u Zori. Aj pa ćemo vidjeti. Aj bogati, nasij mi, za pare se ne skiraj. Ajde, aj Allahati, ajde, aj bogati.